Lekha lambida kuki singna thimlabasu Chief Minister Biren nongthak lambida senapati da chatkre. Manipurda tangdu leita daba hanjil hanbada naga miyam gi thodang yamna chawi Chief Minister. Kuki jo council na Chief Minister nongthumbam Biren kangpokpi fauraga senapati chatpa yaroi haina lekha lambida chatpada athingba thamkhrabasu Chief Minister nongthak lambida senapati da chatkre. Manipur gi irang loisil hamada naga miyamna thodang lobinaba Chief Minister na appeal tawkre. Senapati district ki manung channa punnana mai village ki asuk Roben ground pang thokkiba Robenani lisingani ki kunmari festival hawdokpagi thoramda miyam ta wangang aduna Chief Minister nongthombam Biren na hai hawkiba tha 18 asida Manipur da awaba phibam amadi leiri tabang mapugi thawjalda hawjikti phibam asi tamatamna fagalakpa hawre. Ngasi pangtholiba festival asegi mapung oiba wakalondi pendaba nungaitaba kaya leirabasu madu punna thaminduna wari sanaduna amasung asoiba aranba kaya adu amana amabu ngangnaba haibasini. Miyoiba aikoi asi soidaba landaba yaudaba natte asoiba aranba kaya adu faminaraga unaduna wari sanabaga lunana tungi mirol gidamak punna chaminaba mathau tai. Mama oiba singna lawgadaba thodang haibasida khana Nikhre. MLA Minister singi mama oibiganu khulngapa meitei ki mama oibiyu dasana tomba. Manipur da hojik oiriba hiram kayagi tangdu leitadaba phibam asida mama oiba singna lawgadaba thodang gi matangda nongmagi oiba khana nainabagi mifam ngasi Bishnupur district Moirang subdivision manung channa karang ithaida pangthokre. Lambi tangkhai thinguna khongjang changsinkhre. Bishnupur district ki manung channa leiba Moirang kaithelda lambi tangkhai thinguna khulngakpa hatpa amadi faba yaro haina wakat mikam changsinkhre. Kamal Moirang Anul Moirang branch Kokomi Moirang branch amadi Mampil Moirang khusunmaduna chathagiba wakat mifam aduda saruk yakiba Kokomi Moirang branch ki chairman ke Nandana hai Manipur kaidanaba honoriba khulngakpa singi phibam asi hawjik mangdana lang tungdana ten haiba aduga manare. Mangdana kuki khulai paiba sing aduga tungdana state force leibagum tawre. State force na khulngakpa sing faba punba amadi hatpa asi janingde asiguma thawang asi makhata na tawbiganu. Wakhal Choiraba kaya lambida inthamthagi chaitheng khangmada Yengsinbidre leitre miyeng sangadaba lengaki loisang sing tumina leisille. Yengsinbidre leitana Wakhal Choiraba miyoi kaya lambi lamjauda inthamthagi aingba khanglaga punsi lele. Makhoibu Yengsinbidre departments tumina leisinba miyam penadre.